Wow, apa? Selamat malam, teman-teman semuanya. Yang di sini, apa kabar? Selamat malam. Sekali lagi dong, tepuk tangan untuk 10 orang adik-adik yang luar biasa tadi. Jadi, katong punya adik-adik tadi adalah, dong menampilkan pidato dengan bahasa daerah dan dong menceritakan tentang dong punya pengalaman dengan dong punya mama. Dan kalo macam bicara pengalaman soal mama, beta adalah anak tertua dalam keluarga dan beta punya bapa meninggal dari beta 10 tahun, teman-teman. Agak sedih. Banyak orang yang bilang kata, "Sio, kasian e, Kaka John. Bapa meninggal dari 10 tahun, sekarang su 31 tahun," gitu. Tapi sebenarnya beta tuh seng talalu sedih-sedih amat. Sebenarnya yang paling kasiang itu adalah beta punya mama. Karena beta mama telah menjalani kehidupan sebagai seorang janda 21 tahun. Bayangkan, 21 tahun itu kalau macam sudah dibilang itu sudah senior lah. Sepak terjang dalam dunia perjandaan sudah wow. Bahkan saking seniornya beta mama dalam dunia perjandaan, kalau di kompleks janda-janda muda lewat dapa lia beta mama, respect, ah, kaka tingkat. Kemarin beta pi antar beta mama ka pasar. Pas seng pake helm, lewat polwan, polwan hormat. Setelah beta cek, polwannya juga janda. Tapi dari beta punya mama yang cantik ini, beta akhirnya menentukan standar kecantikan untuk wanita. Menurut beta, wanita yang cantik itu dilihat dari kakinya. Caca ini langsung, "Eh, au, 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 au." Karna kalo kakinya seng ada, su pasti setang. Karna apa? Karna menurut beta, kalo cewek kakinya bagus, otomatis bagian atasnya juga bagus. Itulah sebabnya skarang beta ada cari cewek yang dari bawah sampe atas tu kaki samua. Tapi ada alasannya, teman-teman. Alasan kenapa beta suka cewek dari kaki. Karena menurut beta, besok-besok kalo beta punya anak dan dia tanya beta, "Bapa, kanapa bapa suka mama dari kaki?" Langsung beta bilang, "Eh, anak, asal ko tau, laki-laki bae tau kalo surga ada di telapak kaki ibu." Tepuk tangan dong. Biasanya beta tampil stand up tuh sendiri, teman-teman. Tapi kali ini beta akan tampil dengan 10 orang anak dari lima kabupaten kota. Kalo temanya biasanya keluarga katong bahas soal ibu, kali ini 10 orang ini akan bahas soal bapa. Makanya, 10 orang anak ini beta namakan 10 orang anak kurang ajar. Seperti apa dong pengalaman deng dong punya bapa? Inilah dia, 10 orang anak itu. Anak-anak timur main habis, goyang main kiri kanan coba sangkis. Mau kas kalah sama kalo soal manis. Nyong timur ku senyum macam hipnotis. Satu kali kedip mata bisa overdosis. Sulawesi, NTT sampe Papua deng Maluku. Laki-laki gaga-gaga su bersatu. Mari, mari gabung, jangan malu-malu. Kalo ada tanya kaka dari mana, kaka jawab dari Papua. Kulit hitam manis, senyum tipis-tipis. Sudah, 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 sudah. Oke, oke. Ya, ya, cukup, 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 cukup. Ya, atur bae-bae. Ya. Baru tampil sa su kelihatan kurang ajarnya to, tamang-tamang. Oke. Sekali lagi tepuk tangan untuk 10 orang anak ini. Ya. Seperti yang Kak John ajarkan, mana senyumnya untuk penonton? Yang paling manis. Oke, teman-teman, beta mohon perhatian sebentar, dan inilah cerita dari anak kurang ajar yang pertama. Waktu itu, beta deng beta pung tamang baku pukul. Baku pukul, baku pukul sampe bapa datang. Bapa datang kas pisa katong bagini, baru tampeleng beta. Tampeleng, tampeleng sampe beta pung muka ini warna mera. Beta manangis. "Aduh, bapa jang pukul beta lai ka, pukul dia tadi." Bapa bilang, "Beta seng pukul dia, pukul kamu." Talalu, tampeleng, tampeleng sampe beta lari pi ka lao. Beta tidur. Beta tidur. Baru mama datang. "Ishara, mana pi skola tadi?" Beta bilang, tidur itu. Baru bapa pi ambil besi kawat. Komang tau besi kawat ka seng? Tau lah. Masa nggak tau? Dia pi bakar di ujung. Mera sudah. Baru sentuh di beta pung kaki. Aduh, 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 iya, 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 beta pi mangaji, beta pi skola, beta pi skola. Beta pi mandi, pake sendal, pake topi, baju skola. Beta kaluar dari rumah. Beta lia beta pung temang satu, dia pung nama Farhan. Beta panggil dia. "Farhan! Katong dua pi nae kalapa." Katong bajalang. Bajalang, bajalang bagini. Beta nae lai ni. Nae, nae sampe di atas. Tar lama lai bapa datang. Bapa jalang buang aer. Katong di kampung itu, mo buang aer itu di tanjung lai jadi. Dia bajalang, bajalang bagini baru lia ke darat. Cukar deleng sapa yang nae kalapa itu e? Baru dia lia beta muka. Cukar deleng kacil e! Katong nae kalapa itu! Beta pung temang yang tadi dengar beta bapa suara. Dia bilang, "Weh, Isar ka bapa su datang ini! Isar ka bapa su datang!" Dia lari pung beta sendiri sudah ini, baru beta di pohon lai. Baru beta lia di bawah. Aduh. Beta bilang dalam hati, turung, dapa pukul dari bapa lai. Beta nae di atas, sampe malam di atas lai. Beta pikir. Tar lama lai bapa panggil, "Isara, turung dari kalapa itu, bapa lempar kau itu." Beta bilang, "Seng mau turung. Nanti beta turung bapa pukul beta." Dia bilang satu kali lai, "Isara, bapa bilang kan tidak, turung dari kalapa itu, bapa nae kau di atas." Baru beta bilang, "Eh, nae ko beta di atas tidak? Nae ko beta di atas deng kau seng tau nae kalapa itu." Dia bilang yang terakhir, "Berarti bapa seng pukul kau lai lah. Yang penting turung bawa lah, pi bawa mangaji." Beta turung-turung sampe di bawa, beta lari pi ka bawa. Beta mandi, pake sepatu, baju mangaji, topi itam. Beta jalang palang-palang turung dari rumah. Takut bapa lia jadi. Beta turung bagini baru beta lari pi ka bawa lapang bola. Komang tau beta lari pi bawa lapang bola untuk apa? Mangaji. Main bola. Seng, beta main bola. Teman-teman, beta mo carita tentang beta bapa. Waktu itu, beta padi ada tidur. Tidur enak e. Beta bapa bangun dia. "Mala, Mala e, bangun pi sakola tidak?" Dia seng mau. Ah, bapa lele, orang mangato laeng baru ah. Dibangun satu kali lai. "Mala e, ka seng pi sakola?" "Bapa e, be masih mangantu e." Bapa renti dia. "Mala, ka bangun ka seng, bapa pi ambil kayu itu." Dia seng mau lai, langsung bapa pi ambil dia. Ambil dia bajalang pi di kamar mandi, baru buang dia di bak aer. Tak, langsung dia manangis. Langsung be dengar to, langsung be takut sudah. Manyimpan tampa tidur barsih dolo. Manyimpan barsih, baru bajalang muka mangantu di dalam kamar mandi. Bapa lia beta to, komang tau dia bilang bagemana? "Asmur, boleh." Langsung be bilang, "Iya iyalah, kalo bukan Asmur, siapa lagi?" Pas itu, beta deng beta bapa pi pasar. Sampe pasar bagini, beta bapa bali sayor. Su abis bali sayor, katong pulang. Su sampe jalang bagini, kucing ini dia pele beta bapa deng beta e. Kucing ini dia pele. Beta deng beta bapa jato. Beta bapa angka speda mo lari, kucing ini dia tangka beta bapa kaki calana. Beta bapa maju ke depan, kucing ini tarik ka blakang. Beta bapa maju ke depan, kucing ini baku tarik ka blakang. Akhirnya dong dua baku tarik. Akhirnya sapa yang menang? Bapa, bapa, bapa. Salah, kucing kecil yang menang, tuangala. Kalo dong-dong ini carita tentang dong pung bapa, beta pung bapa beda lai. Ada di mana pas hari-hari ulangan itu. Beta pung bapa kalo tidor itu biasa antua pung jam bangun itu jam 5 pagi. Kalo beta, tunggu orang azan asar baru beta bangun. Jadi pas beta tidor, antua buka pintu. Tak, antua tongka pinggang. Ana ini, antua bajalang buka kalambu, antua ika. Antua kamuka, antua buka jendela. Antua badiri. Antua mulai atur jurus. Apa? Apa? Jurus apa? Jurus cu talibi. Cu talibi itu apa? Cubit talinga kas tabadiri. Jadi antua pegang, he. He, badiri, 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 pi mandi, pi skola. Adi bapa e, beta masih mo tidor. He, biar badiri, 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 pi skola. Adi bapa e, beta masih tidor i. Dengar itu, antua lari ka dapur. Beta kira antua pi biking apa? Padahal pi loko manyapu. Apa? Biking apa? Dari situ, beta tau kalo beta pung bapa itu tau sulap. Sulap apa? Antua bisa biking manyapu itu bajalang koro pung barang sandiri. Woi. Jadi antua sampe di kamar, antua pasang. Antua pegang, antua lempar. Komong su bisa bayangkan to, unjung manyapu yang tajam akang kanal paha ini. Supaya mata tabuka dari pagi sampe malam. Kanal dari situ, beta mari rabu-rabu la pi skola itu. Pas pulang skola, kotong dudu makang. Biasanya kotong dudu makang itu, beta pung bapa kalo dudu itu antua pung gaya bagini. Laki-laki mar gaya dudu parampuang i. Jadi antua bilang, "Opan, kalo se masih tidor bagini lai, lebe bae se pi biking rumah di balakang pohong-pohong durian sana la, binatang-binatang kas ulangan se. Deng model bagini, kapan se jadi orang?" Dari situ beta seng ulang akang sampe oras tadi ini. Deng beta jua su mulai sadar kalo antua pung bamulu, pukulan, akang jadi pelajaran par beta. Beta pung talinga yang pono tai ini, kalo bisa manangis, akang su manangis. Beta pung paha ini, kalo bisa batarea, akang su batarea. Batarea apa? Batarea antua par bale. Mar seng ada lai. Su ilang. Seng ada apa-apa lai. Dari situ, beta mulai sadar, apa yang orang bilang penyesalan, pasti akan datang dari balakang. Mo'o, nungka ne gasua, ya amang pui-puina. Ko maloi po ok jinang gatang. Mo'o ok me epe pirseina. Ok jina ne nung, ijo ok, ipel jesana, aka ijo ok, kanang kurkuran. Oneka aka nei, tul batana aka ei, sikola. Nei minka kamareina, ibana maira, eta pojit, eta pomin. Kenjou ok mo jinang puinga, jakutora ok amang gatan, ok amang nen nung idem lema tenten. Ibana maera jepit. Jakenjou, ujou nei min, jakor lemnga. Kane kuatna aka kerja jan, pel kane kuatna aka jernun. Danun vitamin, aka dajaga erda kesehatan. Felia, renong ngemong nangai. Ental kutkoit, ya fatin na bung te bung tahan. Ya lekir fo, renong ngemong fatnei. Ya raung i, suut. Ya likemot, araut renong, sesen. Fatiro ca. Ado, ayo, ayo. Keso, ya kufai ko dala. Nempa, lompang nyak, falienang i, dirar ngunuki, naresak de desa. Nempa, rarese kite, tonang afenre. Otom rase fukampa, rarese aklan feti, raluan maktu selir keca. We, in yuat yan nyonat ental enfa kecap. Ih, nokane, enang naluanyak maktu selir kecap. Nempa, kumpuat pe sampa, kumlufe maktu selir lo. Ning tufteran, it besarat, tras syukur ental afa wot na a, it atumut haran i. Renang emong rot fak it. Niran, irfan nangit la. Mpa, nia maningkateman. Tlompang marfarak e nindar ma amindar. Fali ni botua ne, maka telu kanak ngamone, makete to sesuse sir. Iya, tepuk tangan dong teman-teman semuanya. Ayo, rapat, rapat, rapat. Pegang tangan semuanya, pegang tangan. Iya, bagus. Ya, dari 10 orang anak-anak ini, katong belajar kalo memang, ya, agak rugi juga punya anak begini ya. Tapi dari dong katong belajar bahwa senakal-nakalnya katong waktu kecil, katong punya orang tua selalu menyayangi katong. Jadi, kalo kamong masih deng kamong pung orang tua, sayangi dong sampai kapan pun. Sekian dari kami bersebelas dan terima kasih.